2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Ҫак проект ҫӗршыври хӳтӗлев министерствине те кӑсӑклантарнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускав хулине ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май кадет шкулне хута ярасси пирки килӗшӳ турӗ. Килӗшӳ тӑватӑ енлӗ пулчӗ. Документа ҫӗршыври хӳтӗлев министрӗ, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тата Ренова компанисен ушкӑнӗн ертӳҫи алӑ пусрӗҫ. Виктор Вексельберг проекта пурнӑҫа кӗртме инвестици хывма хатӗр. Республикӑна хӳтӗлев министерствин штабӗ те пулӑшу кӳрессине каларӗ. Тӗп хулари кадет шкулӗ тӑватҫӗре яхӑн ачана йышӑнма пултарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисен витӗмӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест терӗ. Чи пахи вара вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ.